E vola i Amosi na parofita wase 1. A vosa i Amosi, e dua vei ira na ivakatawa ni sipi mai Tikoa, na ka sa raica ka sa baleti ira na Isireli, ena gauna i Usaia na tui Juta, kei na gauna i Jeropoami na luve i Joasi na tui Isireli, ni sa vo e rua na yabaki ka qai tavuki na vanua. A sa kaya ko koya, ena kurukuru mai Saioni ko Jiova, ia mai Jerusalemi ena tabalaka na domona. Ena tagi kina na nodra itikotiko na ivakatawa, ka na malai na dela i Kameli. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, ni sa qai vakatolu na talaidredre i Tamasiko, io, ni sa vakava, kau na sega kina ni vakadaroya na kena cudruvi, ka ni ra sa samuti Kiliati ena isamu-yara kaukamea. Ia kau na biuta na buka waqa ki na vale i Eseeli, ena vakama na veivale vakaturaga mai Peni-etati. Au na musuka tale ga na bai mai Tamasiko, ka muduki koya tani sa tiko mai na buca ko Eveni, kei koya sa taura na ititoko vakaturaga mai na mataqali i Iteni, ka ra na kau vakabobula na kai Siria ki Kiri, sa kaya ko Jiova. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, ni sa qai vakatolu na talaidredre i Kesa, io, ni sa vakava, kau na sega kina ni vakadaroya na kena cudruvi. Ka ni ra sa kauti ira kece vakabobula, me ra soli ira yani ki Itomi. Ia kau na biuta na buka waqa ki na bai mai Kesa, ena vakama na kena veivale vakaturaga. Au na muduki koya tani sa tiko mai Asitoti, kei koya sa taura na ititoko vakaturaga mai Asikiloni. Au na qai dodoka na ligaqu ki Ekironi, ka ra na rusa ko ira na kena vo ni kai Filisitia, sa kaya na Turaga ko Jiova. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, ni sa qai vakatolu na talaidredre i Taia, io, ni sa vakava, kau na sega kina ni vakadaroya na kena cudruvi, ka ni ra sa soli ira kece me ra bobula ki Itomi, ka sa sega ni nanuma na veiyalayalati vakaveitacini. Ia kau na biuta na buka waqa ki na bai mai Taia, sa na vakama na kena veivale vakaturaga. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, ni sa qai vakatolu na talaidredre i Itomi, io, ni sa vakava, kau na sega kina ni vakadaroya na kena cudruvi, ni sa vakasavi koya na tacina ena iseleiwau, ka sa bese ni yalololoma, ka sa dau veibasuraki tiko ena nona cudru, ia na nona yalo ca sa tu ga ka tawamudu. Ia kau na biuta na buka waqa ki Temani, ka na vakama na veivale vakaturaga mai Posira. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, ni sa qai vakatolu na nodra talaidredre na kawa i Amoni, io, ni sa vakava, kau na sega kina ni vakadaroya na nodra cudruvi, ka ni ra sa dresulaki ira na yalewa ni Kiliati era bukete tiko, me ra toroya yani na iyalayala ni nodra vanua. Ia kau na vakawaqaca na buka ena bai mai Rapa, ka na vakama na kena veivale vakaturaga, ka ia vata kei na kaila ena siga ni valu, kei na cava ena sega ni covulaca. Ena vakabobulataki tale ga na nodra tui, o koya vata kei na nona tamata turaga, sa kaya ko Jiova. Wase 2. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, ni sa qai vakatolu na talaidredre i Moapi, io, ni sa vakava, kau na sega kina ni vakadaroya na kena cudruvi, ka ni sa vakama ko koya na sui i tui Itomi me lase. Ia kau na biuta na buka waqa ki Moapi, ka na vakama na veivale vakaturaga mai Kirioci. Ia ena mate ena ue ko Moapi, ena kaila kei na rorogo ni davui. Ia kau na muduka tani mai kina na turaga ni lewa, ia kau na vakamatei ira vata kaya na kena turaga kece, sa kaya ko Jiova. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, ni sa qai vakatolu na nodra talaidredre na Juta, io, ni sa vakava, kau na sega kina ni vakadaroya na nodra cudruvi, ka ni ra sa beca na vunau i Jiova, ka sega ni vakabauta na nona ilesilesi. Ka sa vakacalai ira na nodra ka lasu, o koya era muria ko ira na nodra qase. Ia kau na biuta na buka waqa vei ira na Juta, ka na vakama na veivale vakaturaga mai Jerusalemi. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, ni sa qai vakatolu na nodra talaidredre na Isireli, io, ni sa vakava, kau na sega kina ni vakadaroya na nodra cudruvi. Ka ni ra sa volitaka na tamata yalododonu me kena ivoli ni siliva, kei na dravudravua me kena ivoli e rua na ivava. Era sa tagica na kuvu ni qele ena uludra na dravudravua, ka ra sa vakasesei ira tani na yalomalumalumu mai na sala. Na veitamani tale ga erau sa curu ruarua vua e dua bau na goneyalewa, ka sa vakacacani kina na yacaqu tabu. Era sa laki davo tale ga ena itutuvi sa ivakadinadina ni ka sa kerei, ka voleka ki na icabocabo ni soro kece ga. Ia na waini ni tamata era sa totogi era gunuva e na vale ni nodra kalou. Ia koi au ga, ka'u a vakarusai koya na Amoraiti e matadra. O koya sa balavu vaka na balavu ni sitari, ka kaukauwa ko koya me vaka na oki. Ia ka'u a vakarusa na vuana e cake, kei na wakana e ra. Koi au tale ga, ka'u a kauti kemudou cake mai na vanua ko Ijipita, ka tuberi kemudou e loma ni lekutu ka yabaki 40, mo dou taukena na nodra vanua na Amoraiti. Au a vakatubura tale ga na luvemudou eso me ra parofita, ka so na nomudou cauravou me ra tawase me nona na Kalou. Sa sega li ni vaka kina, oi kemudou na Isireli? Sa kaya ko Jiova. Ia dou a vagunuvi ira e na waini era tawase me nona na kalou, ka vakaroti ira na parofita ka vaka, dou kakua ni parofisai. Raica, koi au ka'u na bikai kemudou e na nomudou vanua, me vaka sa bika e dua na qiqi ni yaya sa tawa sara e na ivau sila. O koya oqo e na sega ni rawa na idrodro vua sa dau totolo. O koya tale ga sa kaukauwa e na sega ni gumatua e na nona kaukauwa, se vakabulai koya rawa ko koya sa qaqa. E na sega tale ga ni tu rawa ko koya sa dau tara dakai. Ko koya sa yava totolo e na sega ni vakabulai koya rawa. Ko koya tale ga sa vodo ose e na sega ni vakabulai koya rawa. Ia ko koya tale ga sa yalodoudou vei ira na qaqa e na dro ka luvawale tu e na siga ko ya, sa kaya ko Jiova. Wase 3. Dou rogoca na vosa oqo sa vosataka ko Jiova ka baleti kemudou na Isireli, ka baleta na mataqali kece ga ka'u a kauta cake mai na vanua ko Ijipita, ka vaka, sa i kemudou duadua ga ka'u a kila vei ira na veimataqali kece e vuravura. O koya oqo ka'u na cudruvi kemudou kina e na vuku ni nomudou caka cala kece ga. Me rau lako vata li e lewe rua, kevaka e rau sa sega ni yalo vata? Me na tagi li na laioni mai veikau ni sa sega na kena e kunea? Me na tabalaka li na domona na luve ni laioni mai na nona ikotokoto, kevaka sa sega ni rawata e dua na kena? Me na tudeitaki li na manumanu vuka e na dai e na qele, ni sa sega na kena dai? Me na riba li na dai mai na qele, ni sa sega sara na ka e tudeitaki? Me na uvuci li na davui e loma ni koro, ka sega ni rere kina na tamata? Me dua li na ca e na koro, me na sega ni vakayacora ko Jiova? E dina, e na sega ni vakayacora e dua na ka na Turaga ko Jiova. E na vakaraitaka mada ga na nona vosa vuni vei ira na nona italatala na parofita. Sa tagi na laioni, ko cei me na sega ni rere? Sa vosa na Turaga ko Jiova, o cei me na sega ni parofisai? Dou vakarogoya e na veivale vakaturaga mai Asitoti, kei na veivale vakaturaga e na vanua ko Ijipita, ka kaya, dou vakasoqoni kemudou ki na veiulunivanua mai Samaria, ka raica na masa levu mai kina, kei ira era sa vakasaurarataki mai kina, ni ra sega ni kila me ra caka dodonu, sa kaya ko Jiova. Era binia na ka e kovei ka butakoci e na nodra veivale vakaturaga. O koya oqo sa kaya kina na Turaga ko Jiova, sa na dua mai na meca, io, sa na vakavolivolita na vanua, ka na kauta tani mai vei iko na nomu kaukauwa. E na vakayanaki tale ga na nomu veivale vakaturaga, sa kaya vakaoqo ko Jiova. Me vaka na ivakatawa sa kiliraka mai na gusu ni laioni e rua na yava ni sipi, se na tiki ni daligana, e na kaliraki vakakina na Isireli era tiko mai Samaria e na tutu ni mocemoce, kei ira mai Tamasiko e na idavodavo. Dou rogoca, vakadinadina ki na mataqali i Jekope, sa kaya na Turaga ko Jiova, na Kalou ni lewe vuqa. E na siga ka'u na cudruvi ira kina na Isireli e na vuku ni nodra talaidredre, ka'u na qai cudruva na veicabocabo ni soro mai Peceli. Io, na tutuna balavu cake ni cabocabo ni soro e na qai tamusuki, ka na lutu ki na qele. Au na vakacataka na valenivula i liliwa, kei na valenivula i katakata. E na rusa tale ga na veivale tabua, ka na vakaoti laivi na veivale lelevu, sa kaya ko Jiova. Wase 4. Dou rogoca na vosa oqo, oi kemudou na bulumakau yalewa ni Pasani, sa tiko e na ulunivanua ni Samaria, oi kemudou sa dau vakasaurarataki ira na dravudravua, ka butuqaqi ira na luveniyali, ka kaya vei ira na nodra turaga, kauta mai, meda mai gunu. Sa bubului na Turaga ko Jiova, ka sa cavuta na nona yalododonu. Raica, e na yaco na gauna e na kauti kemudou tani kina ko koya e na siwa, kei na nomudou kawa, ni sa siwati ira. Ia dou na dui curu yani e na kabasu ni bai, e na tikina dou sa dui donuya, mo dou dui laki biu ki na koro kaukauwa, sa kaya ko Jiova. Dou lako mai ki Peceli, Mo dou ia na talaidredre, ia kikilikali tale ga. Dou vakalevutaka na nomudou talaidredre. Io, dou kauta mai e na veimataka na nomudou isoro. Ia e na ikatolu ni veisiga dou kauta tale ga mai na ikatini ni nomudou ka kece. Dou vakacabora tale ga na imadrali ni vakavinavinaka sa vakalevenitaki. Ia dou kacivaka ka tukuna na imadrali sa vakacabori wale. Ni dou sa vinakata me vakaoqo, na Isireli, sa kaya na Turaga ko Jiova. Ia koi au tale ga, ka'u a solia me savasava na batimudou e na nomudou veikoro kece ga, io, mo dou via kana mai e na nomudou veiyasana kece ga. Ia dou a sega ga ni lesu vei au, sa kaya ko Jiova. Ia koi au tale ga, ka'u a bureitaka vei kemudou na uca, ni sa vo e tolu na vula ka me qai cava na yabaki. Ia ka'u a vakatauca na uca ki na dua na koro, ka sega ni vakatauca ki na dua tale na koro. E dua na tikina sa tau kina na uca, ia na tikina e sega ni tau kina sa malai. A sa se ki na dua ga na koro, e rua se tolu na koro, me ra gunu wai, a ra sa sega ni mamau kina. Ia dou a sega ga ni lesu vei au, sa kaya ko Jiova. Au a cudruvi kemudou e na cagi todra kei na bokata, ni sa levu mai na nomudou veiwere, kei na nomudou veiwere ni vaini, kei na nomudou veilolo, kei na nomudou veiolive, sa kania ga na vodre dauquru. Ia dou a sega ni lesu vei au, sa kaya ko Jiova. Au a tala vei kemudou na mate dauveiveitauvi vakaIjipita. Au a vakamatei ira na nomudou cauravou e na iseleiwau, ko ira vata kei na nomudou ose ka vakabobulataki. Io, ka'u a vakuvuya cake na boi ca ni nomudou itikotiko vakaivalu ki na ucumudou. Ia dou a sega ga ni lesu vei au, sa kaya ko Jiova. Au a vukica eso vei kemudou me vaka ka vukici Sotoma kei Komora na Kalou. Ia dou a vaka na tiki ni buka sa kaliraki mai na bukawaqa. Ia dou a sega ga ni lesu vei au, sa kaya ko Jiova. O koya ka'u na kitaka kina vakaoqo vei iko na Isireli. Ia ni'u na kitaka na ka oqo vei iko na Isireli, mo vakarau, mo veitavaki ki na nomu Kalou ko iko na Isireli. Mo kila ni sa i koya ka bulia na veiulunivanua, a vakatubura na cagi, ka sa tukuna vua na tamata na ka e vakananuma kina. O koya sa cakava na mataka me butobuto, ka sa butuka na veiyasana cecere kei vuravura. Na yacana ko Jiova, na Kalou ni lewe vuqa. Wase 5. Dou rogoca na vosa oqo ka'u sa lagata, io, na kemudou lele, na mataqali i Isireli. Sa bale na goneyalewa ko Isireli, ena sega ni tu cake tale. Sa biu laivi tu e nona vanua, sa sega e dua me vakaduri koya cake. Ni sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova: A koro ka dau lako mai kina e le 1000, ena vo ga kina e le 100. Kei na koro e dau lako mai kina e le 100, ena vo ga kina e le 10, ki na mataqali i Isireli. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova ki na mataqali i Isireli: Dou golevi au mo dou bula kina. Ia kakua ni dou golevi Peceli, kakua tale ga ni curu ko Kilikali, kakua tale ga ni lako ki Peerisepa. Ko Kilikali ena kau tani vakabobula, kei Peceli na yaco me ka wale sara. Dou golevi Jiova mo dou bula, de kida ko koya me vaka na bukawaqa ki na mataqali i Josefa, ka sa kama voli, ka sega e dua mai Peceli me bokoca. Oi kemudou sa vakatanitaka na lewa dodonu me ka gaga, ia na ivalavala dodonu dou sa biuta ga ki na qele. Dou golevi koya ka buli Akituro kei Oraioni, ka sa vukica na butobuto loaloa me mataka. Ia na siga sa vukica ko koya me bogi butobuto, ka sa kaciva na wai ni wasawasa, ka soro vakasobu ki na dela i vuravura. Ko Jiova na yacana. O koya sa vagumatuataki koya e vakacacani me vorata na qaqa, me qai laki kaba na koro kaukauwa ko koya sa vakacacani. Era cati koya sa ia na veivunauci e na matamata ni koro, ka vakasisilataki koya sa vosa dodonu. Ia ni dou sa buturaki koya sa dravudravua, ka kovea mai vua na ikaukau sila. Dou a tara na veivale e na veivatu e ta, ia dou na sega ni tiko kina. Dou a tea na veiwere ni vaini domoni, ia dou na sega ni gunuva na kena waini. Ni'u sa kila na nomudou dau talaidredre kei na nomudou ivalavala ca e kaukauwa. Ia era sa vakararawataka na yalododonu, ka tara na tautauri, ka sa vakatala tani na dravudravua mai na matamata ni koro. Ia ko koya sa yalomatua e na gauna koya ena tiko lo ga, ni sa gauna ca. Dou vakasaqara na ka vinaka, ka segai na ka ca, mo dou bula. Ena qai tiko vata kei kemudou ko Jiova na Kalou ni lewe vuqa, me vaka dou a kaya. Dou cata na ka ca, ka vinakata na ka vinaka, ka vakadeitaka na lewa dodonu ena matamata ni koro. Ena qai yalololoma beka ko Jiova na Kalou ni lewe vuqa vei ira na kena vo vei Josefa. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova na Kalou ni lewe vuqa, na Turaga: Ena saqata ni koro kece ga ena ia na tagi, ena salatu kece tale ga era na kaya, Ulei, ulei. Ka ra na kaciva na ivakatau ni were me tagi, kei ira sa dau ni tagi me ra mai tagi aso. Ena veiwere ni vaini kece ena ia na tagi, niu na lako voli yani ena kemudou maliwa. E ca vei kemudou sa gadreva me yaco na siga i Jiova, me vaka tale evei na kena yaga vei kemudou? A siga i Jiova sa butobuto ka sega ni rarama. Sa vaka na tamata sa drotaka na laioni, ka sa tavaki koya e dua na pera, se curu ki vale, ka ravita na lalaga ena ligana, ka sa kati koya na gata. Ena sega li ni butobuto na siga i Jiova, ka sega ni rarama? Io, me butobuto sara ga ka sega na rarama e tu kina. Au sa cata, au sa vakasisilataka na nomudou solevu. Au na sega tale ga ni vinakata na nomudou isoqosoqo tabu. Ni dou a vakacabora vei au na isoro kama kei na nomudou imadrali laukana, au na sega ni vakadonuya. Ia na isoro ni veivinakati, na nomudou manumanu uro, au na sega ni goleva. Kauta tani vei au na domo ni nomudou meke. Ia ka'u sa bese ni rogoca na domo ni nomudou api. Ia me dave yani me vaka na wai na lewa dodonu, kei na ivalavala dodonu me vaka na uciwai sa vuabale. Dou a vakacabora li vei au na isoro kei na imadrali ena veikau ka yabaki 40, oi kemudou na mataqali Isireli? Ia dou a colata ga na vale ni nomudou Moleke kei Kaiuni, na nomudou matakau, na kalokalo ni nomudou kalou, koya dou a cakava me nomudou. O koya oqo ka'u na vakauti kemudou tani kina vakabobula, me sivi ko Tamasiko, sa kaya ko Jiova, sa Kalou ni lewe vuqa na yacana. Wase 6. E ca vei ira sa tiko vakacegu wale mai Saioni, ka vakararavi ki na ulunivanua ni Samaria. Era tamata kilai ena matanitu sa liu, ka sa dau lakovi ira ko ira na mataqali Isireli. Dou lako yani ki Kaline, mo dou raica ka mani lako mai kina ki Emaci levu. Dou qai lako sobu ki Kaca, na nodra koro na kai Filisitia. Sa vinaka cake li na matanitu oqori, ka sa ca na matanitu oqo? Se levu cake li na nodra vanua ka lailai na nomudou vanua? E ca vei ira sa vakayawayawataka na siga ca, ka kauta voleka mai na itikotiko ni valavala kaukauwa. Era koto ena imocemoce tabua, ka dodo tu ena nodra idavodavo. Era kania na lami e kau mai na qele ni sipi, kei na luve ni pulumakau mai na loma ni bai. Era lagasere ki na domo ni api, me vakataki Tevita. Era vakananuma me so na nodra ka domo vinaka. Era gunu waini mai na bilo lelevu, ka lumuti ira ena ilumu talei. Ka sa sega ni rarawa na lomadra ena vuku ni sa ca ko ira na Josefa. O koya oqo era na kedra iliuliu kina na bobula era vakabobulataki. Ena qai oti yani na nodra marau era dau dodo tu. Sa bubului na Turaga ko Jiova ni sa cavuti koya, sa kaya ko Jiova na Kalou ni lewe vuqa, Au sa vakasisilataka na nodra totoka na Jekope, ia ka'u sa cata na nodra veivale vakaturaga. Ia ka'u na solia tani na koro kei na ka kece ga sa tu kina. Ia ke sa vo e lewe 10 na tamata ena dua na vale, era na mate ga. Ia na tamana lailai na mate. Io, ko koya sa ia na kena veivakamai, ena laveti koya cake me kauta tani na suina mai na vale. Ena taro tale ga vua sa tiko mai loqi, Sa vo li e 100, lewe rua kaya? Ena kaya mai, E segai. Ena qai kaya ko koya, Mo tiko lo, ni sa sega ni yaga me daru cavuta na yaca i Jiova. Ia raica, sa vakarota ko Jiova, ka na basuka tale ga na vale levu ko koya, kei na vale lailai ena vakacicilataka. Ena cici rawa li na ose ena dela ni vatu? Ena dua li me cukicuki kina ena isivi yara kei na pulumakau? Ka ni dou sa vakatanitaka na lewa dodonu me waigaga, kei na vua ni valavala dodonu me kaugaga, oi kemudou sa marautaka na ka sa sega wale, ka kaya, Ni da sa kaukauwa, eda sa sega li ni rawata kina na lewa me noda? Ia koi au, raica, ka'u na vakatura cake e dua na matanitu me vala kei kemudou na mataqali i Isireli, sa kaya ko Jiova, na Kalou ni lewe vuqa. Ka ra na vakararawataki kemudou mai na iyalayala kei Emaci ka yaco ki na uciwai mai na veikau. Wase 7. Sa vakaoqo na ka e vakaraitaka vei au na Turaga ko Jiova. Ka raica, sa bulia na vodre ni sa qai tekivu me tubu na co e muri. Ka raica, sa kena co e muri oqo ni sa tamusuki oti na nona co na tui. Ia ni ra sa kania oti na co ni vanua, au a qai kaya, Kemuni na Turaga Jiova, au masuti kemuni mo ni loloma mada mai, ena tu rawa vakaevei ko Jekope, ni sa lailai ko koya? Sa veivutunitaka na ka oqo ko Jiova, ena sega ga ni yaco, sa kaya ko Jiova. Sa vakaoqo na ka e vakaraitaka vei au na Turaga ko Jiova. Ka raica, sa kaci na Turaga ko Jiova, me ra mai ia na veilewai kaya ena bukawaqa. A sa kama kina na wasa levu, ka sa kania e dua na tiki ni vanua. Au a qai kaya, Kemuni na Turaga Jiova, mo ni kakua mada, ena tu rawa vakaevei ko Jekope, ni sa lailai ko koya? Sa veivutunitaka na ka oqo ko Jiova, ka tale ga oqo ena sega ni yaco, sa kaya na Turaga ko Jiova. Sa vakaoqo na ka e vakaraitaka vei au ko koya, ka raica, sa wavu tu na Turaga ena dela ni bai e tu vakadodonu, ka sa dua na vatu ivakarau ena ligana. A sa kaya vei au ko Jiova, A cava ko sa raica, Emosi? Au a kaya, E dua na vatu ivakarau. Sa qai kaya na Turaga, Raica, au na viri tu e dua na vatu ivakarau ena kedra maliwa na noqu tamata na Isireli. Au na sega sara ni vosoti ira tale. Ia, ena vakalalataki na veiyasana cecere nei Aisake. A veitikina tabu tale ga nei Isireli ena vakacacani. Ia ka'u na tu cake me'u vala kei na mataqali i Jeropoami ena iseleiwau. Sa qai talaki ko Amasaia na bete mai Peceli vei Jeropoami na tui Isireli, ka kaya, Sa bukia na kemu vere ko Emosi ena kedra maliwa na mataqali i Isireli. Sa sega ni vosota rawa na vanua na nona vosa kece ga. Ni sa kaya vakaoqo ko Emosi, Ena mate ena iseleiwau ko Jeropoami, ia ko ira na Isireli era na kau tani sara vakabobula mai na nodra vanua. A sa kaya tale ga ko Amasaia vei Emosi, Ko iko na rairai, mo laki dro ki na vanua ko Juta, ka kana madrai mai kea, mo ia tale ga kina na parofisai. Ia mo kakua ni parofisai tale e Peceli, ni sa nona koro tabu na tui, kei na vale vakaturaga ni nona matanitu. Sa qai kaya vei Amasaia ko Emosi, Sa sega ni parofita ko i au, au sa sega tale ga ni luve ni parofita. A ivakatawa ni sipi ga ko i au, kei na dausamaki lolo. Ka sa kauti au ko Jiova ni'u sa muria na qele ni sipi, ka sa kaya vei au ko Jiova, Mo laki parofisai vei ira na noqu tamata na Isireli. Ia oqo, mo rogoca na vosa i Jiova. Ko sa kaya, Kakua ni ko parofisaitaka na ca vei ira na Isireli. Kakua tale ga ni ko parofisaitaka na ca vei ira na mataqali i Aisake. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova, A watimu ena ia na dautagane ena koro, a luvemu tagane tale ga kei na luvemu yalewa era na bale ena iseleiwau. A nomu vanua tale ga ena votai ni sa vakarauti ena dali. Ia ko iko ko na mate ena vanua tawasavasava. Ko ira tale ga na Isireli era na kau tani sara vakabobula mai na nodra vanua. Wase 8. Sa vakaoqo na ka e vakaraitaka vei au na Turaga ko Jiova, ka raica, sa dua na sova vuata driu. A sa tarogi au ko koya, A cava ko sa raica, Emosi? Au a kaya, E dua na sova vuata driu. Sa qai kaya vei au ko Jiova, Sa yaco mai na ivakataotioti vei ira na noqu tamata na Isireli. Au na sega sara ni vosoti ira tale. Ia ena vuki me qoqolou na sere ena vale vakaturaga ena siga ko ya, sa kaya na Turaga ko Jiova. Sa na ka levu mai na moku ena veiyasana kece ga. Era na dui biuta ki tuba ni ra tiko lo ga. Dou rogoca na ka oqo, oi kemudou sa tilomi koya sa dravudravua, ka mo dou vakaoti ira sara era yalomalumalumu ena vanua. Ka sa kaya, Ena oti ni naica na vula vou me da volitaka na sila, kei na siga tabu me da dolava na lololo ni witi, ka vakalailaitaka na efa, ka vakalevutaka na sikeli, ka vakatanitaka na ivakarau ni bibi me dau lasu, me da voli ira na dravudravua ena siliva, kei na luveniyali ena ivava e rua. Ia na qa ni witi me da volitaka. Sa bubului ko Jiova, a sa cavuti koya na lagilagi i Jekope. Au na sega sara ni guilecava e dua na nodra cakacaka ka sega ni mudu. Me na sega li ni tavuki na vanua ena vuku ni ka oqo, ka ra dui tagi kece era tiko kina? Io, me na sega ni tubu cake sara li me vaka na uciwai, ka veitubuyaki, ka malumu sobu tale me vaka na uciwai ni Ijipita? Ia sa kaya na Turaga ko Jiova ena siga ko ya, au na vakadromuca na matanisiga ni sa tu donu mai, ka vakabutobutotaka na vanua ni sa siga levu tutu. Au na vukica tale ga na nomudou solevu me soqoni ni tagi, kei na nomudou sere kece ga ena vuki me lele. Ia kau na lewa mo dou sulumaka na isulutaga, ka na cou mai na ulumudou kece ga. Ia kau na cakava na ka oqori me tautauvata kei na somate sa ia ena vuku ni gonetagane sa dua bau ga, kei na kena iotioti me tautauvata kei na dua na siga rarawa sara. Raica, sa kaya na Turaga ko Jiova, ena yaco na gauna kau na vakayacora kina na dausiga ki na vanua. Ena sega ni dausiga ni viakana, se na viagunuwai, ia ni ra mate ga ena via rogoca na vosa i Jiova. Ka ra na veiseyaki mai na wasawasa e dua ki na wasawasa tani, ia mai na yasayasa vakatokalau ki na yasayasa ki na tu i cake. Era na veiciciyaki me ra vakasaqara na vosa i Jiova, a ra na sega ni kunea. Ena siga ko ya era na matabuto mai na goneyalewa matavinaka, kei na cauravou ena viagunu. Ko ira era sa bubului, ka cavuta na ka era cala kina na kai Samaria, ka kaya, Sa bula na nomu Kalou, ko iko Tani. Ia, sa bula na ivalavala vaka-Pierisepa. Era na bale tale ga, ka sega ni tu cake tale. Wase 9. Au a raica na Turaga ni sa tu ena dela ni cabocabo ni soro, ka sa kaya ko koya, Mo yavita na kena iukuuku momokiti, me yavala kina na duru ni sogo. Ia mo yavita na uludra kece ga. Ia na kena vo vei ira kau na vakamatea ena iseleiwau. Ena sega e dua vei ira me dro bula, ena sega tale ga ni vakabulai ko koya sa dro. Ke ra kelia ki bulu, sa na kauti ira cake mai kina na ligaqu. Ia ke ra kaba cake ki lomalagi, kau na kauti ira sobu mai kina. Ia ke ra vunitaki ira ena dela i Kameli, kau na qarai ira ka kauti ira mai kea. Ia ke ra tabonaki ira mai na mataqu ena boto ni wasawasa, kau na vosa ki na gata mai kea, ka na kati ira ga. Ia ke ra lako vakabobula e matadra na nodra meca, kau na vakarota na iseleiwau ka na vakamatei ira mai kea. Ia kau na wanonovi ira me ra ca kina, ka segai me ra vinaka. Ni sa i koya na Turaga, ko Jiova ni lewe vuqa, ka tara na vanua. Ka sa waicala kina, a ra na dui tagi ko ira kece era tiko kina. Sa na tubu cake sara ga me vaka na uciwai, ka sa na malumu sobu tale me vaka na uciwai mai Ijipita. Sa i koya e tara mai lomalagi na nona itaba loma ni vale mai lomalagi. Ia na vu ni nona lomalagi sa tauyavutaka ko koya e vuravura. Sa i koya ka kaciva na wai ni wasawasa, ka sovaraka sobu ki na dela i vuravura, na yacana ga ko Jiova. Dou sa sega li ni vakataki ira na kai Iciopea vei au, oi kemudou na Isireli? Sa kaya ko Jiova. Ko i au beka se segai ka kauti ira cake na Isireli mai na vanua ko Ijipita? Kei ira na kai Filisitia mai Kafitori, kei ira tale ga na kai Siria mai Kiri. Raica, sa wanonova tiko na matanitu ca, koya na mata ni Turaga ko Jiova, kau na vakarusa tani tale ga mai na dela i vuravura. Ia kau na sega ni vakarusa sara na mataqali i Jekope, sa kaya ko Jiova. Ni sa i au, raica, kau na vakarota, ia kau na dui tavuloni ira tani na mataqali i Isireli ki na veimatanitu kece ga, me vaka sa tauvuloni na sila ena vulo, ka na sega ni lutu e dua na vuana ki na qele. Ena mate ena iseleiwau ko ira kece ga na noqu tamata era ivalavala ca, era kaya, ena sega ni vauci keda se liutaki keda na ca oqori. Ena siga koya au na vakatura tale na vale i Tevita, koya sa bale sobu, au na viria tale na tikina sa cicila. Ia na tikina ka rusa au na vakaduria, ia kau na tara tale me vaka ena gauna e liu. Me ra taukena na kena vo ni Itomi kei na veimatanitu kece ga. Sa cavuta kina na yacaqu, sa kaya ko Jiova, o koya ka cakava na ka oqo. Sa kaya ko Jiova, raica, ena yaco na gauna ena vauci koya sa tamusuka na vuana, o koya sa dau cuki were, o koya tale ga sa sikaraka na vua ni vaini, ena vauci koya sa kaburaka na sila. Ia na veiulunivanua ena tauca mai na waini vou, ia ena vakawaicalataki na veiulu ni koro kece ga. Ia kau na kauti ira tale mai na noqu tamata na Isireli era sa vakabobulataki, ka ra na tara na veikoro lala ka vakatawa, ka ra na tea na veiwere ni vaini ka gunuva na kena waini. Era na cakava tale ga na were ka kania na vuana. Ia ka'u na vakadeitaki ira e na nodra vanua, ka ra na sega ni cavuti tani tale mai na nodra vanua ka'u sa solia vei ira, sa kaya ko Jiova na nomudou Kalou. Emeni.